Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. NPP responti. Ngalu be konton. Al konton ono. Al ton al konton ono al be dawodande. Al badi malemu Mr. Jawara France. Mbadi ngolo, mbadi NPP nkolo, mbadi Gambia nkolo, ani barola kanunte olo. Ngal be konton. Al be dawodande. Konton diro tambirin koma. Nga misajo je mi alo. Balafa warta. Amandiante kundingwe. Ay niyo fana torale. Mune yo kenni NPP especially Kemo. Kemo nte mole munti miyalo nga bunya bake. Nkala wodiol fana la mwele. Bolo har madingo akole yata nyawo nyandi insibalu tonya ka. Tonya manyon soto. Tonya le fenti miyala be labanna. Iye ni tafio mindarate. Amanke tonya tini manke loya dabo la tafia enti. Loya dabo ala tafia manke nindi NPP nkolo ali Lamine Touré nigi. Lamine Touré aka politiko minke. Ali ya nigi. Lamine Touré ka tonya lefo. Aru tonya ma fiyon fensi hada madingo mafani ya fuga sima. NPP beta kande sembo ani sembo. Al dugare ali fani ya fogula. Al kamin fota. Ali min foja ka ni natalo min natiten. Ani loya la natalo imanke kilinti. Ntemu barola fanleti. Moma baron kanu Gambia kono katambinteti. Ntesi niyo sacrifice no baroye. Adjareta nye fiyon fenna. Mbakela baroye le pro ayetambi. Ma fo katam fandi jalango lo fenkolde. Me adjareta fiyon fenna pro harmadingo le yanta ka niyo dundije. Ntesi wakil no le kake. Me minatalo mimbe janjani fanyale mubi. Fanyale musoma. Mimbe loya dabo bulo kono. Ali line koyma mimba kono. Ali ya konti. Ani line mimbe atel bulo kono. Ali ya konti. Ani loya dabo la line koyma duma. Ay line flole soto. Line kilingo le me ala nyato aketa fulolte. Atel tan line kilingo nko ali fania bula. Nte buka la fi politiko ni fania la. Nga tonya fo tonya itama. Nga mansa kunda soto. Nte te mfanya ni na baro ede. Nga misejo mfa nga seni grupo munu fangoto murunta jele nga be delete. Paski kabiri kiskiso nata nga jubele ka fo wulialem. Ali wulia bula. Alu nga politiki seni ngoke. Nga mol kumandi baroka. Amanjare fania fo puruka mol nati baroka. Tonya kendo asamba. Baroy doko kele. Baroy doko ke. Baroy minke Gambia kono mbele alo. Ntete niwon nakarna mo kilinye. Ka fo mbema ko ila nga fania le janja. Fania fa unia jente nga janja fa umalo ne ninga loko huli ale munta janja na. Nde politiko mbe mol kumandi kane kata baroka lungolu. Mbe keloke kane kata baroka lungolu. Mr. Jawara France alien na wodiol moile. Mimi alo sarahole kango ani manika kango ka mol synthesize le puru na baroka. Me hada madingon ka kare wuli al janja na social media konote. Ni mujunu bubalti. Hal ni man la fi mola. Ni mujunu bubalti. Nka karni si falkela. Al dogari ngal manene. Alea baraka bake miso yole mi ala mandi anye bi amandi anye soma alkana wuli ala ke ngo loya dabo ko mandi ande haldo mande ne ma loya dabo kan kabira la ente dande ne makam ya jele ne man la fala fa pro ek Gambia mara ne mamdur UDP kabira la ente da ne mandu UDP ne mammo ko mandi ka do UDP ne ma fendege UDP ko fa mandi ande na bente bloko mba troba na bile me fania nka karola le kande hadama dingo ni ka fani ala mo kandro ala ka ma koy kande diamo flenda jamfata nama diamo mi na mintora al sa ko boy ni me tonya ndelbe balulo le ka tonya ndelbe falo le ka ala ya baraka bake assalamu alaykum warahmatullahi ali ajele mboda men fulale MPP ko ngale ko aldasiya bula mo la forum kono ale kuma kuntam sambo bula na mo la forum kono ikaje ndol lay empathy o ndol kombe baro la sembentu yande kande pour baro be tambino la nyame bari alinya tonya ke sofo nyoyde MPP afani afola la siata adi am mesen fola siata men be fanke media di amulati be sansa nengino dindim feje ite wandi fasu tara lori ngite mo sulo nya long e ko foyo ke o sutiyoti wala MPP du parti otora
MPP ntol Gambia jang me parti killing wala ntol tora kan Dakar jela de UDP wala tin nan tol baro mol be bolato wala tin na MPP mol be kolon na MPP kension be lol ni hasidi yalen ajibet Usain Dabo len UDP Usain Dabo len UDP ngo bar fontol defense manola Adama Barrow ma bang nya même sambala kan ni me sambala kan abe do ko men kala banko dingoli Adam Barrow ajande tabulde na manke do kesoti da abe do kesole kala banko dingoli na mo men ka kanen banko dingol kan ika do menna ala sidi fano ala taradula wala ladula ala domoro ala fete foto fen banko dingol kam men diala wala nyanta tinna banko dingol be do ko kala banko dingol wala batina banko dingol yakal abe fase wula maso kunda wala ajanda bu do kesolti fose wure do kesoke banko dingol ye konko bay ye banko dingol taradula nyandi ila sula ko liye londi ye banku dingo do ko di banku dingo lay do londi ni banku dingo tem namo kanimo sina sone ano banku dingo bulo barsa ite kam banku dingo la namo tay kata ka ke fufal toti mantra do ko kewe Adam Barrow mbe diam la wala le Adam Barrow nyim yaadi nyim formo konal kam mol fa odi lo dolade al ben odi kalantawol kila na mo la formo kono ne odi lam lo drone ni pare ray ba la mo la drone e muka kuma moy na man ko ku kalantawol MPP yaade nyi na kafo be tunen kanere même baati nambe tunen kan nyin dinni fejol men na tay kafuta molma itol ko be faawol wulu nya satal ya mero be non ite fata ko da ko ne ko be wulu nya satala ñene MPP ka ñene be MPP ka fo tinya kan Usain Dabo len UDP Usain Dabo len UDP Usain Dabo be la do ko la de wol mu politicien no de wol banko ñini kan de banko le fe manta wol bulo ko ba banko le fe ba Adam Barrow bulo ko no ikaje nga mistake le Gambia dingol de politicien no mu politicien no damal dugare al kakala al dafa ñokan defana sal yamar wol politicien no al mu banko ñini na lelde ikaje politicien no kana la man samara ko dengede man samen ka politicien no mara politicien no kana ko denga falinga man samara de o bebe ala bulo ko altala man so la kala ino man sa asika diala jondi wala jom man ku no jon kala kata ko le barntol MPP na problème o felende Usain Dabo len UDP Usain Dabo len UDP Usain Dabo be banko ñi non la wala politicien no le banko le fe mandra karfare gol bulo kono banko la hakata ndol ni wol tema banko la ka ko be men bulo kono wala Adam Barrow dol kon kaw mako le pour men baten hako kana mini ngala bar hako to fete Adam Barrow la signande junu boy to fete Adam Barrow la signande ni momen bebe compiler kan momen bebe kumbo kan kunu wolen ko Adam Barrow be betiare abeta ku kan bar sa ni aje be wuri kan bota noma ay silo bula de junu bolen to fete Adam Barrow la de hako len to minin Adam Barrow MPP dingol alinya nafika alandi alfele Usain Dabo ta nominate la kare mu me kaw kankula mo la forum kono mol me jeno Usain Dabo ba di jegla afelende aketa nyanchori ay kaytol men presse na politique party a independent party man soto a politique party man soto independent party man soto ay kaytol men presse men na kayto kende atade a banko din kilim man soto men tata ay si nyaat li ngol a felende domande a fela be molo la mol kun ka ko den alinya ba taro fay ko ma nyato nya face de MPP ko kuma kilimu kabrin karijel ite ube Usain Dabo reject lebe Usain Dabo reject UDP Usain Dabo ñine be MPP bulo kono man na politiko samano anyam ma Adam Barrow fasano Adam Barrow be wurala do ke soke banko dingole wala ba na banko dingol ba kanal akanu la de Adam Barrow be wurala do ke soke banko dingole banko dul be sulari men na be kumbo kam men na be wol sukila wala ba na banko dingol ba kanu la de ya tambe ni ko den kede nka be le fale de image afele Usain Dabo so be lo kam molma batara ya fele men fasa ka image ngoy tonya ni fani atara wulo kono de bar tonya seda nan fani keda wulo kono tonya seda nan o ko murnan ne tonya la sugo kono mom ko kanta ya ataka murna la sugo kono ni na ta tonya ya matara luwoto findi korda bunda da do batara tamanta mo la amako jam fala sugo bunda la tonya ka murna la sugo kono de fani ala kadela wandiya MPP ko ndebe nyina fulale
afela Hussein Dabo felente abanku din kilim man soto independent wo politique party wo ay signature no ay kaydo men presente a motaje alla ay lana ya men fon tamande abanku din kilim man soto men be banko nyine kan kabira ko dum fa bi fa somal ila suturo ni ala tema Hussein Dabo yo le fa mutade akala konto anala dimbaya anala fengo be ala soto fengo ay wala muta landi membe kullo do banke oto a landi mo ke bari mo tilinda way billahi wallahi tallahi ma so ko nyanya bari ke bari mo tilinda billahi wallahi tallahi kanom kanolti ikamu kanule bari nimbe tilinna ni to nyala ha nimme me tilimo la bulte do kono be wala tasikala kende ya me ala bulte do kono be wala tasikala in ke ba tilinta abenni ala baraka baba MPP ko la alto le to wala Hussein Dabo UDP alto le to wala danko felani ani junubo ni haramo fela to felen na nya don ko la adam baro be sirim be Hussein Dabo baade jegle bi da felen den ay kayto melande MPP formu kontindi mol bul diw kuma kense fo ni keba newo ni keba jabo UDP Hussein Dabo afela atinna baro mandano abe dending abe clearing cut atitano ko dem ala baraka yo nyimu yamare ndinnati membe mbulo kono mbare musolu politiko afela ajiyele be bondi banko kan atilole be malaring afonyole be fekan mbeni message o kila bari muso be minu be la futu bongol kono momo ibe future ndami ning ini ke ma mantara pati killing akane la futu lanjo ini ke la molu kana nyo saba politique ko la ngali ki futu wala la je futu mo ala nyino leti nyim politiko mo dunia nyino leti dunia nyino nay mem fondi ala la hypertatale politiko de fewo fending atara ko womu kende aleta bentol tema ay wol tarajanne ay badi ya tarajanne ay taram fututale ataran sitale atara wulutale ay ataran teriyatale ataran kanunte yatala kana wol tinyang momo niyaje ko inin ila ibe marade mendu bulu ike na la badingol yaje ni mantra pati kilinga kana ke nyo saba koti malla fi mbare musu kilin ning akke ma nyo saba politiki kola nyin kamma ko dunia kuolem politiko ta ando nyin politician olu femba ikatare noma karte keso ka nyini bulu ning alaye i kempandi ila soto fengole kami nyini bulu ila hajo setara laring niye kumandi buke dankule fangu fara ke yenyala andu mo manyanna sonna ike la lakira tinya dunia e wo manke hakilima yati wo mu tole yalati wo mu sonne me dasolati wo mu kalamu tabali yalati bare min kala mutabaliyata wo mari fanante wole min kala lakira tinya wandi dunia ye wole fawmu sake soti bare muson kadi amato lede albe momo ning ike nyolu walle ke badi ngol dun tanyola politique kola amandiya alaye amandiya muhammadi sallallahu alaihi wasallam ya marole be mbulu ka di yalla ala len sasi katu ala ntema tombong mfaye altol ma tombong alfaye puru nga wulu ala le wulu o badi ya dundin tema ana tanke muslim moluti andung ala ko innamal mu'minuna ikhwatun liman yamul be mo badin kelenet politiko bi talala de atina ala kote ke fanje sanji lulu kote tubabo la fero wolem ñulti dorong ntol ma faham
musonin ke katara different political parties in Europe tubab du bare bu ka problem soto e ka ñoo sana wi ala le fang nim politiko banda ni no gagneta drong abanta ye muri la ko wala bar africa no saka gambia no wol kaaje ko politiko ñantale pour nga ñoo kele ñantale nga na futwolu bangala ñantale nga ñoo kamfande ñantale nga ñoo hadani ñantale nga ñoo tiña nimmi yewo ke isalo ni ala kuyatal momo la futwo crack ya a crack because of politics ni be kuyala le de nka andal sella moy bak al sella moy bak ni mari be kuyala because amanke sense make ala carte ke se kiline bebulu ina carte ke se kilin anyo saba kungole jumale kabula mono makata carte fay sansan kon fo jarte ni moy nyo saba wala fo jarte ni mu nyo mo ka nyo ne wala fa jarte ni mo ka fati nyo kama wala bang fa jarta pour ini mo ka nyo saba al da kuntu nyola